kandak tuan rumah tadi, yo. Tolong sound. Ah, tu, ah. Sawah Liek. Sawah Liek. Baklasik, yo. Deh, tu padusi nan pandai deh tu, ah. Apa Sawah Liek, ya? Nanti dikasih tahu apa itu Sawah Liek, ya. Itu judulnya lagu. Judulnya lagu tu, kalau bahasa Indonesianya bukan sawah liat itu, ya. Ayah boyolot pulang boleh kata-kata. Kalau Sawah Liek itu udah, itu sawah udah lama nggak dipakai. Ah, itu ya. Awak sagan nak manendang itu tu. Kalau liat dia nggak ngerti kalau liat. Kamu tapi kalau dikatakan sudah lama nggak dipakai itu. Bla, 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 bla. Ah, masuk. Hop. Babang Indi. Ya, bunyi baso Jopang. Lah Bang Indi patuik-patuik dari bolah ka baruahnyo. Rancak-rancak nak dendang samalam ko. Ado juo sawah nan liek itu, yo. Cubo yo rilesek pandang-pandangi bana dari muko, caknyo. Ado juo sawah nan liek. Bang Indi dari baruahnyo pandang di balakangnyo. Ndak ado nan liek takah aroh, caknyo. Jadi, Mas Benny udah ngerti sawah liek itu? Sawah liek itu sama, berarti tu lahan sawah tu udah lama nggak diolah lagi, kan. Jadi dibiarkan begitu saja. Mungkin semak belukarnya udah tambah juga, gitu kan. Artinyo tu nan ditanyo. Ya, itulah sawah liek. Itu ndak arti tu dah. Jadi, coba udah terangkan artinyo sawah liek. Ya, kalau dambo deh tio tu bisa ambo narang, kalau siko ndak bisa dah. Ah, tahu. Offset bola tu. Beko jan sabantuaknyo ka Jakarta patang ko. Bawa mandi ka Ancol. Ah. Eh, tanggalkan baju kamu dulu. Ado bae bahaso Indonesia macam tu, ya. Oh, tu, ah. Atuk manggaleh ubek nan rancak, santiang mangolah. Ah, sakik lutuik. Ah, tu, ah. Pinggang tanang, nek. Ah, tu muncuang urang tu, tapi ngaleh ubek tu, ya. Oh, Putra Jambak. Tatapuak muncuang urang tu. Ha, dangulu, kok jadi tukang parkir ka siko ni, jan jauah-jauah nan lai dangulu, ya. Baitu pasan Putra Jambak, ya. Bada, lai pandai dang ngaleh ubek. Op, lesek. Oh, Bang Endi Andiang, kok ambo caliak-caliak kecek Yori Lesek, sawah nan ado di siko ko, ndak ado nan liek lai ko, Bang Endi. Ko lah sawah rawang sajo sadonyo, yo. Lah dalam-dalam sawah ko. Op. Memang iyo, Yori Lesek, lah Bang Endi patuik-patuik sawah duo di ateh pentas ko, ah, nyo, yo. Bapangkua lai bapangkua, cuma batanami indak je nyo, yo. Oh ya, Bolot. Ari dingin pisang ka pisang ni tibo, raga-raga ni tibo pulo yo. Ha? Ah. Cici mintak rubik balado. Tolong tuan rumah yo. Lah ambo patuik-patuik pulo Tuak Mangiang, lah ambo caliak-caliak. Di mano bagurau, asa ado ison padang gantiang manendang ciek, patuik banyak pisang di ateh, yo. Ha. Tolong agiahan pisang ko ka ison. Pasan Ayah Bolot, yo. Kandak nan samo didendangan, alah badendang Pani jo Ison, lai bagurau Awi lah minum, batanang-tanang mandanga. Dek Abang Endi tarimo pasan, sungguah pun santiang. Ayah bolot mambuek rumah di ateh pohon, bak indak bajanjang, baa ka turun, mungkin lah tajun tukiak sajo, Mak. Op. Kalau Ison rajin makan pisang, pasti pandai turun dia. Pasan ayah. Ayah bolot lai kamari bagurau awak samalam ko. Pisang nan itu, Mak, alun abih, nan iko lah tibo pulo, ai. Ai, Mak, kanduang, oi. Lagu sabaliak tu andak pisang dah, nan Eci. Nan etan pisang rang Padang Gontiang, nan iko pisang urang Saluang. Asal adiak indak bapaliang, di situ niaik mangko lansuang. Tak ado kana, oi, nan tatagun. Oi, bakandak kan lai buliah ka sabaliak dimintak ayo. Nyampang kok tibo paneh, nan batahun ka masawah mancari aia, banto batambah tinggi juo. Ai bagurau badendang saluang diagiah sado bakandak, ayah bolot gadang salero. Kok turun bana aia di gunuang, dibadoan ka sawah awak, ka sawah urang mancoroknyo. Oi, bamintak ka sabaliak, bialah kami nan barendang. Kok iyo uda ka mancangkua sabaliak, peloki dulu lah urek pinggang. Ai bamintak ka sabaliak, sabananyo malu awak badendang. Nan punyo sawah diak lah mupakaik, bia bantonyo naknyo panjang. Oi, Mak. Lah tibo sawah liek di ayah bolot, sanang ati bukan kupalang. Oi, lah payah awak manyorot, kiro tasorot di jando urang. Oi, Mak. Asa dapek awak mamanciang, ndak dapek ikan, indak mela dek awak ranyuik nan mangilo. Sawah liek mak banda lah kariang, maratok bandia di Sumayan, aia nan indak bailian, oi, mak. Bagurau awak sampai subuah, lai rami urang nan nampak, bagurau bakawan-kawan. Tasengiang galak yo bolot tukang pangkua, mancaliak sawah lah lunak, malonjak bania di Sumayan. Mintak sabaliak, sabaliak, offset bola. Sawah liek namonyo lagu, nak dicubo pulo manyanyi dalam gurau samalam ko. Basaba dulu murai batu, sangka diunyi buruang nuri, samantaro mah. Ai, bialah kami badendang bagurau awak, malam kini bagurau basamo-samo. Alah eran denai dek Datuak Ngiang, apo sangkuik pauik sawah liek jo buruang nuri, lah ragu denai mandanganyo. Ragu sawah liek, pantun buruang nuri. Sawah liek banyak salibu, itu makanan buruang nuri. Eh, dek Bang Endi itu nan katuju, takana rawang rang nan sari, oi. Oi, makan duang, oi. Lagi tu, ah. Dek Bang Endi yo itu nan katuju, rawang sawah Ayu Lestari. Ndak nan sari, dek Ayu Lestari, yo. Ndak panek awak dek mamangku, nan liek jadi parak ubi, oi. Oi, oi. Bagurau awak malam kini, bialah kami balagu, bagurau awak basamo-samo. Sajak manjadi tuak parak ubi, dek pianggang indak katuju, dek kandiak manyeso pulo. Oi, nah, aiaklah sawah rawang, oi. Oi, bamintak ka sawah liek, oi, bagurau kan lai rami. Di ma sawah indak banyak kaliek, oi, dek cangkua tak tajam lai. Ai bagurau balaruik malam, duduaklah mamak di nan tanang, danga dek jinuah pantun nangko. Nyampang kok pangkua diak indak tajam, sirayokan ka masin Japang, jo linta-linta dibunuah. Ai, bialah kami badendang diagiah, sado bakandak lai dapek lagu nan iko. Mancaliak lintah mak manjilantang, tabik takuiknyo tukang bajak, langkah saribu dibueknyo. Iyolah dah.